Nabonchauvin sunpha, sunpha vaipha nabonchauvin kahin bol in, amasapen pen in hitabanga phat paipi Pathen kathangvah e. Anina in, hitabanga lungmong sel a ikikhop thei uva, keini jong kicheng thei kaman hi, Pathen jal a khat ahin, anina a gal nei lai ahi jeh uvin, Kuki Zo Village Volunteer ho, frontline a ho in duty sunjan a poh jeh uva tunia hitabang program hi nei thei jeh uvin, tuni jong amaho kasumil poi, village volunteer ho hintin frontline a duty po ho jouse, live a ve hinte velou jongle amaho chunga kipa thu kaphongin, amaho jal in Pathen kathangvah e. Anina in, tunia ka church, S Molcham Baptist Church lamkai ho, Deacon Board ho ahin, chutah le Khotol Haosapu ahin, Youth Club ho ahin, VA ho ahin, nabonchauvin neitosot jing uvin, nangho jal a program tong kaman thei jeh in, thu kasei masangin kipa thu nosa kahin sei masa e. Kei hi ajou a chu khanglai hon la sah chu veleu chun kalengpi namu talou diu ahin. Agollhang ahi, ahen kahipon, aphat cha kajinei ahin, kanaote ho ama jinei jeh uva kei jong ahen a kakimu ahin, ahen kahilou ahi. Ajou a hung ding ho chu, neocha cha pha a kasin ho ngan, tulai a hi khanglai in kapang khom tauvin. Kaneo a pat a katup chu hile, mi khat kahi ding kajinei ding ahi. Kajinei a jongle, kanu kapa sum a kajinei lou ding ahi ti kana tup man tin, chujeh a chu kum 30 langa jen jen hi gollhang hinkho kaman ahi. 30 langa kati le, hentah in kakisei le, nikhat in, Sunday ni in, Kou Solun, Reverend Solun in, Lun, nahen poi, kei jong 35 a kajinei tile kalung nom dom ahi tuchan gei a hi. Tulai a 35 ho chu hen thou tan a, tin, chulang chu chan chu ngang kating. Kakipah in sah le lhanga hung kalsong kanu kapa te ho ahin, kapi kapu te ho, kaning kagang te ho, u te, nao te ho jouse, ngailut jal a nahung kalson uva, nachapau, naloipau, nanaopau, na upau, kin a nahung lhah jeh uvin nangho chung jousea namin cheh kapha jou poi, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, nangho jal a program lolhing ahi jeh in nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Chutah le kei hi, nangho in aki celebrity sa in ti hih uvin lang, nangho nom in nang da jongleu chun film tho khat kahi jeh a chu, Kufida hon kakou, kipa umtah in Paletthang, eiho eimi sunga dinga director minthang tah, ama amel kamu le kipah lheh jengin, chutah le, hepa khat in hin dinpi tiro, amu lou, amu khalou ho dinga. Henu ning lu tamtah navet uva nalhi soso napao sem chu ama ahi hi. Chu hi in abanin, pastor tampi amel kamu in pastor hung ho jouse chunga kakipah in, nangho jouse jal in kipa thu kaphongin, pastor tampi chulanga touvin, amin cheh in kipha le, tuni kichai lou ding jeh in amin cheh in phatah teng kating. Chutah le, Kuki Gospel Artist Association ho, KUGA ho jong ahung uvin, kakipah in chutah le, Phulin chung jong kamu in, hitabanga chu kei hi, kapa in, kanu le kapa in, boi nabol khat bol in, bol min vuli bel nape, apa min bol pet nape, apa min la sal nasa, apa min music thana thana tin. Sa mun jouse katoh kha a, tunai mi jouse hung ahi na, every angle a chu na. Nahung che jeh uvin kakipah in, mihem a kihi jeh a hi, card ihop ma le, ihop khel jong, ihop hei jong atam jeh in. Card kahop hei a, alhase ho jong lungset tah a, nakeng bol lou tua ngaidam kahin thum ahin, jinei hi kinop, nop dem kati le, kalhuh sa liuvin. Kin hi kichai loi loi le kati hi. Mut jong kimu thei jan ha, jong cha mata mut ding kati le, ka imut thei lou. Ka imut thei lou ni kikah a, keiho sana tum, kakhel hi nou khu, kap khu va kei kit le. Mi masanga tou vang chu kihao, kigu. Ahivang chu hao le mi live kibol jeh a chu kihao nom lou. Hiti chan gei chu hi jeh in. Tuhin achai lang kano ding ahitan. Nangho jouse anga kadin theina hi kanu kapa ahin. Kanu kapa min hi kaphat le kalhi soh nom jin na. Mi jouse in, Khaimilun hi, nama nopsa, BD jong hahsa tah kisim hi, aman film a thoa la sa achai hi ti. Min kahinkho nop tah sei hin. Ahivanga, tunia nangho masanga thu kasei theina, America kalhun theina hi, kanunga ka struggle dan hi, min het, mi het u tampi um na. Chu kasei le kalhi soh jin tin. Pasal kakisah kei vang kalhisoh in na. Nei ngaithim uvin lang. Kapa hi cancer avei in. Kei hi, kei le ka upa hi mitdoh ding, jinei ding ti kagel lhon ahin, hinla ka u, kapa cancer ahi phat in ka u namphu, namphu ngai poi. Amaho jinei sah uvin, dan theng louvin. Kei le ka u hi dan theng a jinei tete ding, keini tup ahin, kanu le kapa tup jong ahin, hinla mihem hi ilunggel lou bangin thil ache jin. Tuni nikho in ka upan bol thei ta hijongle, mi tampi in USA ma ahin, ama kichangkang sah ta, USA um ding, USA bol ding, sap te toh kicheng le tiuvin. USA ka um vanga, ka penna village a hung peng kahin, ka identity kaheimil poi. Sum tampi kasen a, chulai a kahung jinei ahi. Kanu kapa masanga kajinei ding ahi. Ka houbung masanga kajinei ding ahi. Tia sum le pai jong it lou a, alakh alakh a kasen a, nangho masanga kahung jinei ahi. Hiche hi kakichapou sahna ahipoi, kakilesahna ahipoi. Min kholanga bol in, USA bol in, thil tampi a kapan ding ahi ti vanga chu, kanu kapa, ka houbung maiya jinei lou ding chu kanop lou jeh a chu, chulai a kahung ahin, nangho jouse chunga kipa thu kaphong in, kakipah behseh in, kasei diu se mang kei in. Ajeh chu, kahinkho man jong, kakhanglai chankhompi ho ahin, ka houbung mi ho ahin, kachunga hi, Khaimilhun hin houbung a pat la poi, khanglai a pat la poi tia isetna ding jong um ding katahsan poi, kakhosung a iset ding katahsan poi, kei hi milang kahin, ajou jong chairman pan asei tan, chua katou vanga chu kahung dindoh doh ding, usher a kapan ding chu, hitabang mi chu kahi. Mi fel, thil gelgel umlou toh le kichai. Hitabang khat chu kahi jeh a chu, tuni kanaote ho jong, BYF ho chunga kipa thu sangtah kaphong in. Amaho in, akima gim jing u. Christmas a ding toh, New Year a ding toh, kei kin a dingin, nasatah in naboi uvin, an ne man lou, imu man lou in aum uvin, tuni jong khanglai te chunga kipana len in, nangho jal a program hitabang hi gonlhah u ahin, chutah jongle, jan le hin, tuni in, Kuga ho amin cheh in, lasan kape jou poi. Nilhah hiche jeh a chu jan le hin, ka in a khu Silas and Mimi Nights ti khat nei ding kati in, gospel concert tabang khat nei ding kagon jeh in, hiche a jong khosung mite ho in tin, pama ho jong nei hung lhatpi dinga kahung tao kit ahin. Kasei val, kasei ding lam la kanu le kapa in sei tan tin, kapa te ho in sei tan tin, chutah le, achaina in, kapa Len, kapa Letkhojang, ama hi ka insunga dinga kahaimil theilou khat ahin. Ama hi galjam a phai a cheng uva, thil